Rahnwet nan Pohnpei. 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 I iang kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehsewei ire kapw oh ire kesempwal akan me wiwiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, oh konehng e welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sounkomour ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimahr lapalap kesempwal kan koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo weliepen U Corona Volunteers de UCV20, oh ansou kiset pahn patohwan luke pwihn kesempwal wet ong nan program en kapehse en rahnwet, ren kak en kasalehda ire kesempwal akan me re patohki nan mehn kair. Amwail tungoal ansou met. Kalahngan en program director, mwohn mehkoaros, mwohn aht pahn patopato, a keieu men patkihong sakaradahn wahu keipweni kan me lapwehpwedahr sang mei soangen leledo ansou wet, oh patkihong Pohnpei kiht pwukat me pato mwohmwail rahnwet, pwehn ekis kapehse, iei Miss Yumi Primo, ih me wia treasurer de sounkanekid en UCV, kolokol mwohni unsek en UCV. Miss Memory Road, ih me wia soun nting, soun kilelehdi nting, soahng koaros me wiewiawi nan UCV, dipwisou keneinei pwon me mie nan UCV. Oh ngehi me Santos Abraham, iang patehng ira, ei tungoal pwukoa nan paliwet, I wia soun kapehse ong pwihn wet nan wehin U. Oh pwurehng doadoahk en rahnwet me inenen sansal mwahu ong Pohnpei unsek, iei program director V6AH Radio, Miss Sweeter Kali. I pahn tieng ala mwohn iengei lih kesempwal riemen, oh ekis kapehse pwihn wet UCV de U Corona Volunteers. Pwihn wet tepda ni Mahs, kakonokon oh organize ni Mahs 25, pahr 2020. Sounpwong ehu mwuri, ni Epreil 25, 2020, a pwihn wet sainiala article, bylaw, non-profit organization. Irail mwahnakapw oh peinakapw kei me tohtohsang 20. Irail inengiada pwehn tohnmeteikihla arail ansou oh tehte, pwehn iang patehng oh kesempwalkihda sewese Pohnpei COVID Task Force, me lepin FSM, apwalih ire kesempwal akan me pahn kak kaweid, kaweidodo perehre kepin salehd coronavirus ahpw mehlel nan wehin U. Pwihn en aramas pwukat, pwihn tohrohr ehu me inengiada nan mehn sawas ki arail ansou, pil arail tehte, lella arail peneinei. Nan wihk ehu koaros pwihn wet re kin tuhpene. Wihk koaros re kin tuhpene pwehki kahrepe. Kalahngan en komwi, Mister Abraham. Eri ia kumwail doula oh kasalehda ia kahrepen pwihn wet U Corona Volunteers e kokouda? Kalahngan, program director. Nan program, nan radio program keieu, kapehse wet pil mie. I pahn pil ekis kapwurehiong dahme pwihn wet kokoukihda. Ih me sansal pohn, pil patehng pwehn pahkihda mwoalen wahu ileile en wehin U. oh ropada oh kaunopada elen sahpis oh sawas akan me pwihn wet kat, pwehn kak kolokol oh popohl, kolehng popohl oh meleilei nan wehin Nuh. Pwehki kesempwal en doupeseng en soumwahu wet, de kepin salehd wet, a kaunopadahn kepin salehd wet, pwihn wet pil iang patehng sawasiki dahme irail kak, arail ansou oh tehte kan, pwehn sewesehki wehi oh kaunopada irehdi kepin salehd corona nan wehin Nuh. Kalahngan en komwi. Eri ia pilahn en doadoahk en UCD kan me mwekmwekidehr oh soanehr awiawi? Kalahngan en komwi Director Kalio. Pilahn kat pwehn iang patehng Pohnpei COVID-19 Task Force oh kawehwe, kasukuhlki oh apwalihki tohn wehin Nuh tehte kan me anahn ong kaunopadahn kepin salehd wet corona. Eri pwehn kak kapehse dahme wiewiawi nan rahn pwukat nan UCV, nan wihk koaros pwihn wet UCV kin tuhpene. Pilahn akan me pwellahng wie mwekmwekid ansou wet oh soanehr awiawi ansou. Pilahn en budget me pahn doadoahk koaros ong UCV pahr ehu kohla, mihmi ni uwen tala 6,020,032. Kalahngan en komwi, Mrs. Ruth. E kak sansal pilahn en UCV kan me pwellahr nan kousoan akan? Ei, kalahngan. Pilahn akan me pwellahr iei me iangahki kasukuhl nan kousoan akan, awareness, kanehnehpeseng pekiden omwiomw oh sohp, me 250, alahlda de pweipweidahn face mask, 250, store room, pil patehng local food security iei Wiemar, oh pilahn en quarantine. Donation sang Likendu oh Nahnkenieiu, iei tei oh uluhl tohto kei. Kapehsepen pilahn ong mwoalen wahu en wehin Nuh, Pohnpei COVID-19 Task Force, US Embassy, Ambassador oh IOM. Kalahngan en komwi. E pil kak sansal pilahn en UCV me wiawiher ansou wet nan kousoan akan? Kalahngan en komwi, Program Director. Patehngete pilahn wet me wiewiawiher nan kousoan akan iei wadepen tehnpas, depe oh tohn wehi unsek. Nan wadawad wet iei wadepen soangen pwihn en aramas me luhmwuhmw, likeilap, kahpwal en paliwar, sohte doadoahk, oh seri kan pahnangin sounpar 18 koaros. Assessment wet me wia pilahn en doadoahk en UCV unsek. Kapatahieng kanehnen face mask ong serihn sukuhl kan me 600 ong sukuhl en Saledek oh Awak. Oh wihket face mask 300 pahn kanehnehiong ong Awak ECE oh elementary, oh 300 ong Saledek ECE oh elementary. Kanehne keieu enedin rice paun 40 ong tehnpas koaros nan wehin Nuh, me ehu tehnpas ehu rice. Kalahngan en komwi, Miss Primo. Ohl oko, de ohl oh lih oko, mwein pil kak en doulahte oh kapehsehiong tohn wehi ahpw mehlel tohn wehi Sohn-U, pilahn en UCV me soanehr pahpahsan ansou. Kalahngan pwe I pil doulahte, pilahn me soanehr oh pahpahsan ansou, keieu iei food security. Kanehnepen rice keriapak e pahn ongete ekei tehnpas pwehki kahrepe. Keriau, iei pilahn oh danehn poad ong kisin mwetuwel en iasai ni tehnpas akan. Kamwakeldahn wahnsahpw akan oh pwurehng padokpeseng. Quarantine site pilahn ong Saledek oh Awak sukuhl me mieier, me permanent bathroom set me riau ong ehuehu sukuhl. Oh pil ehu contact tracing plan, ma mie ehu case dierekda nan wehin U, a ih mwomwen aramas meno e alehdi soumwahu oh e pahn katohrohrla oh alahldi pisetikpene mwekid. Kalahngan, e kak sansal ma mie sawas en mwohni de pil dipwisou me kodahr ong pwihn wet UCV? Ei, kalahngan en komwi Program Director. Sawas tohto ie me patohlong nan pwihn wet. Sawas en mwohni pahn tapihkihda mwoalen wahu en wehin U, patpatohwan tala 2,180. Sawas sang FSM Congress, tala 35,000. Sawas sang U Municipal Government, tala 12,000. UCV members kan pil pein sawaskihda tala 6,000. Likin dipwisou. Met akan iei sawas en mwohni. Sawas en mwohni kan pwehn pil doulahte, sawas sang senators kan, legislator, Senator Joseph oh Senator Edgar, patpato ni tala 700. Ohpis en MCT, Micronesian Conservation Trust, sawaskihda tala 1,000, oh INS tala 130. Ong sawas akan me pid dipwisou, mwoalen wahu en wehin U pil sawaskihda eden rice, Likendu sawaskier tei ong kaunopen quarantine, Nahnkenieiu pil sawaskihda uluhl tohto kei, oh pisines kan nan wehin U pil iang sawaski rice oh pil soahng tohto kei, oh tohn wehi kan me pil iang sawas ong face mask. Kalahngan en weliepen UCV nan Radio V6AH rahnwet. Eri ia mwohn atail pahn kairala program en kapehse en ansou kiset, miehte iren kapatapat me konehng en pil sansalong tohn wehi, amwail tungoal ansou met, amwail doula. Kalahngan, Program Director. I kak tapiada keieu men patikihong lih riemeno me pid nehnen, kanehnen face mask nan sukuhl riau, wehin U Elementary en Saladak oh Elementary en Awak. Face mask pwukat pwehn kak sansal, deideida Pohnpei, oh Pohnpei ieu pwehki pohn wehin U. Oh patehng logo ieu me mi pohn face mask o, logo e wia logo en UCV. E mi pohn iaden face mask o koaros. Oh en kak patehng dahme I ahpwtehn patpatohwan pwehki iren kairala sansalehr, I men tungoalenki ansou mwahu oh weliandi mehlel pwihn unsek UCV Nanawahn, President oh irail koarusie me wia member en pwihn wet, oh kaping pahn kupwuren mwoalen wahu ileile wehin U. Oh koarusie me iang patehng sapwellimanikihda, utungada dahme anahn ong nan pwihn wet pwehn kak dapwin elen sawas akan me pwihn wet anahne ong nan wehin U. Sohte tohn wehin U, oh sohte sapan pwukat, doadoahk me UCV soangen apwalih oh pahkihda wasa lapalap sango oh iso nan kenen wehin U, e pahn sohte kak epwel leledo ansou wet. A ih kisehn epwel pwukat oh kisehn doadoahk pwukat me kak alehda sen kak patohki nan radio rahnwet oh kadar dahme konehng sen kadar pwe wehi pokon ahpw mehlel wehin U en ketin mwahngih mehlel dahme wiewiawi nan wehin U ahpw mehlel UCV pahpahkihong wehin U. Kalahngan, Director. Kalahngan en komwi, Mister Abraham. Komwi. Kalahngan pwe en pil doulahte oh kaimwisekala, mie iren pekipek me pil sang pwihn wet, me pid kitail en peikiong koasoandi oh kieweken mwekid kan oh kapokon kan ansou wet. Pwehki mie kahrepe, pwihn wet peki sawaspene oh utuhtpenehn kupwur ansou wet, pwehki mour me kitail apwahpwalih. UCV kaskasukete sawas sang sohte lipilipil tohn wehi me kak iang sawas nan ansou duwehte met. Nan ansou duwehte met, UCV peki ni wahu oh karakarahk pwehki kahpwal en kepin salehd de luhmwuhmw wet nan sampah. Kitail tohn wehin U en kak pahda irail kaunen wehi wet oh patohiong nan wiepen kaunopada mwahu oh sewesehda audepen poahsoan en kalohk kan me patohsang irail kaunen wehi kan pwehki e doke mehlel apwalih mour. Keirda, onopek, popohl oh ieias mwahu en sapwellimatail aramas en wehi ong nan ansou kesempwal duwehte met. Pwehn pil kairala ire kan koaros de kaweid kan me pwihn wet kin patohwan pahki wehi, a mie nempe de wasa kan me wehin U kak en alehdi sang ie. Iei telephone number 320-6858, de cell phone number 921-8222, oh pil mie nein pwihn wet Facebook page ieu me nting U Corona Volunteers Facebook page 2020. Kalahngan en weliepen U Corona Volunteers, oh kalahngan en kupwur koaros, a iei met me kaimwisekalahr program en rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse wei ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei, eri se patohwan lukeluke kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kaunopada mwuhr. Kaselehlie.